Hi leyi nyama ya honci wa yi vona? A ni fambi ni ya xava mihorho ya ku kecela mina ni dya nyama ya ku huma xitolo ni yi lavi leya ku huma ka n'wina laha i mali ya ku pandzela tihunyi yi xavaka swilo leswi hayi swa tikhokhohenisi ni dya leswi miroho a ni dyi a ni xiharhi mina ni hanya hi nyama ntsena. Se mfana luya loko a vulavula marito ya ku movha leyi ta tekiwa kwalano a ni swi twisisi laha a nga ni vona ku ni mad lemon ni mad badis na nhlanya ni nhlanyusi xin'wana xi ndlaku mfana loyi a fika ku tshinya vantshwa i tsema tihunyi heta tihunyi wa va ka nature va nga n'wi khomi i mhaka ku mhana yena i yiva tihomu se loko a dlaya tihomu ta vanhu atikweni le nhoveni me ni tshamela ku disturb ku a nga koti ku nghena a a dlaya tihomu ta vanhu kumbe ni va ni ri ku tsema ka tihunyi se i lava ku va ni susa le nhoveni ni nga ha vi kona mhana ya ta kota ku yiva tihomu ta tiko for free sweswi ka mageva ku dlayiwa 10 tiko ri lowi so ni kombela ku loko a vulavula a hlayi marito ya ku loko a a a byela munhu xilo loko se xi vuya ka hina xi ta vava mina ni savage na ti tiva a ni hanyeki.